Wait, eh? Waalaikum salam. Fikhi. Fikhi. Muna namin ko. Pag-ail. Atin, oh, mahal ka sa iyo. Ablot yun. Ha? Ablus. Pero ito mo. Dawa-dawa ko dito. Yan, pagyain. Ayun na. Pagyain ka. Saan? Pagla na kita. Buhi na yung kwan yun. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، فأهلا
بكم في رياض الجنة. Harumini insyaallah subhanahu wa ta'ala lumatun kita niyo papangadjian fi ghayatil ahammiyah landu in halga karena kahunahan sing kita niyo hapag-ibadah. In topic na to harumini amunain al-wudu. Amunain al-wudu. In wudu banghakato amunalong ning pag-ail. Wudu. In wudu magbidda siya ibansin wudu bang mubiarisan fatha in waw wudu in ma'ana sin wudu amu in tubig ipag-ay ingan sin tubig ipag-ay sin manusya ingan niya wudu. Adapun in wudu baris dapan in waw amo na inhinam pag-ay bukas lima wasim simud ilong sambil pamuin hinapos. In pag-ayil kaingatan na to in siya dakula in kalabyan niya malagbo in karayawan simpag-ay dahil na mga karayawan simpag-ay in siya mamakpaki simpardusahan bang muhukasan in lima mo in pardusahan nakasin lima mikit halima makad siya hatu sin tubig pag-ain damikyan simod bang kumanggumgum umangkit ukasan mo yung bayho mo ihad to raisab biyayta ka to sin nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dusa nakasin mata kasin ilong sinang kauta baran bang siya kuddanan sin tubig hipag-ail tan tutuod mara siya mapakpak makan siya tumuha tubig. Nah insabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam idza tawadda al-'abdu famadmada kharajatil khataya min fih. Apabila mag-ail inhambok ipon ampas siya manggumgum kharajatil khataya gumwain pardusahan sinsimod ampa 90% sindusa yari rendi mo ini matao gumwa in pardusahan mapakpak in pardusahan makad siya tubig mangkumanggumgum gumwa may mga limot tumi puting kataan makat indayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala fa idha istanthar bang siya mo in yastanthir amo in hisungan niya na umanggit siya pa ilong hisungan niya naman to yastanthir kharajatil khataya min anfi gumwa na yung sabing pardusahan makad siya tubig mo in siyungan niya yan subhanallah. فإذا غسل وجهه bang nahukasan na yung bayho niya kharajatil khataya min wajhi mapakpak maubos yung pardusa hamikit habayho niya hatta takhruja min tahti ashfari aynay sambil magad maig impardusahan niya riha amuin
haamuin hababa sin pilok matatay ni makad tumo. Subhanallah. Amoy mata mo, atod mo madto pa ang mga maglalabay, maka dito katan, maka insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sambil kita bihitan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa idza ghasala yaday kharajat al khataya min yaday. Bang nihugasan na liman niya. Maka day sab maiging pardusahan sambil humwa daing haamuin kukutay ni. Tumo. Fa idza masaha ra'sa bang niya sapuhon na inuni. Kharajat al khataya min ra'si. Maubos maigi na mo pardusahan daing haunya hatta takhruja min udhunay sambil magad matu daing hamuin pingpingan sintayngan ni. Hindi. Subhanallah. Fa idza ghasala rijlay bang niya hugasan ng sikiniya kharajat al khataya min rijlay hatta takhruja min tahti adhafir rijlay. Gumwa maig daing hasikini ang pardusahan sambil magad gumwa daing hakukkusin sikiniya. Subhanallah. Thumma kana mashyuhu ila al-masjid wa salatuhu nafilah. Ambil siya gumwa masjid, gumwa siya sutsi na ubos na pakpak yung pardusahan niya sabab sin pag-ay. Ikanda yung pag-ay matawad hadith kalabyan sin pag-ay na bukon waktu na to magsabot sin hadith sumagawain waktu na to hukuman sin pag-ay. Tumagna kita niyo dahin ha furudul wudu. Furud al-wudu. Kaya siniyan, kaya sulat. In furudul wudu unum. In hatisin furud, jama'sin fard. Jama'sin fard. Arapunin faraid, jama'sin farida. Kanda, sa iman masilang, aun waktu yung pagsulat nila furud aun kaywanan fara'id na sibo tayo makna niya in furud jama' sin fard in fara'id jama' sin farida in maksud sin furud mga kafarduan sin pag-ay mga kafarduan sin pag-ay unin hatin niya mga fardu kapag-ay inhati sin fardo kapag ayl amuin di masah impag ayl bang wayroon siya di matay iban di masah mabista kau biya na kaway nag-ayl bang malawa in fardo bukong biya sin sunan makatan niyo rin mga sunat sin pag-ayl kapag ayl nabang mo siya rin mahinang matabda ka nag-ayla mo sadya kulang. Ampain fard, furud, bang nalawa. Mabistain ikaw, wala da ko nag-ayla. Di masah, pag-ayla. Na. In furud, sinudu unum. Kamadhab sin Imam Shafi'i. Sabi ko na yung maksud sin fard. Ba't amo na yun hipahinang kay mo unum sadya? Ang kaywanan tao pagkasain pa mahamhafiqhi. Impangan na sa ulan na Hindu in unum rukun, ba't amo sadya yaon bukon? In fiqhi Hinduan niya sadya kau bang unin fardo unin sunnah. Misan kau mahug pa situation. Amo in unum day ni nahinang mo. Na maingat kau hukumon, lang niya sah in sambahin ilm. Sa bukunin maksud niya mo yaunin, ipahinang kay. In fiqhi, maghukum sadya sin amo in worst situation bang matay matawari sa baong kaywanan mga ngadji liasin dahin doon nagsambahayang nagtatapis gimuwa in daghal nalong kumita ko rin magtamong marayaw nalong niya asal din sa bilong nakatuan inaurat lang niya muralong na in puso liman sinyaw nalong kumunal sa bukunin maksud sin fiqhi piya ngadji mo matin hipahinang bukun inyad tubeytaan sadya kausin akallu ma yujzi amunat tuin sa baba kay maun kayo sa bukunin maksud niya mo yadtuin ipahinang kayo mangkaw maghinang sin ibadah hitunay mo siya hasarayaw-rayaw sa lingkat-lingkat ibayhuan sipak
Amon. Furudul wudu uno. In rukun sin pagwudu, in fard sin pagwudu uno. Di masah in pag-ail mo, bangin hambok na yung hauno mini, di mo siya mahina. Isa. An-niyah. Muna. An-niyah. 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 Inhatisin an-niyah. Amunain niyat. Amunain niyat. Uno ibadat. Bang siya di kasartaan sin niyat. Main balik. Long taong-tao. Miyakad limingkod kapag-ailan niya. Sa kalirain doon man napag-ailan. Ang hukas-hukas sadya siya, hukasan ni liman niya, ng gum-gum. Di atod siya naman nag-ail. Sa inalaw sinuunin, unya nananakat pa mga tabo, mga kuanwayro, halom unin mag-ail. Unin mano siya yan, tumaitong siya nag-ail. Atawari, jawab di. Sa wabhawak to siya ng hukas, naglano-lano. Misan pa in, hukasan niya ng katan, ang gauta mo in huhukasan na pag-ail, di na siya matag pag-ail sa mabwayroon, halom sin pangatayan niya. Ang paimbanda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahadithun sahih, kapal sin kamatawran din katutan niyo, innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Kunin hatisin innamal a'malu. Inhatisin innamal a'malu. Sabunal to din kakahinang. Kahinang. Amin ibadat. Itunay mo paghaji, pagsambahayag, pagpuasa. Innamal a'mal. Aun they need to takdir hakitong. Aun they need to bisara mo in walang nasabot. Sa subay mo siya hitakdir. Unin takdiran niya. Innamal a'malu tuqbalu binniyat. Tuqbalu binniyat. Supaya masaway pagpakat ng halita. Innamal a'malu tuqbal binniyat. Muli maksud kamungkulan, kamaktulan sin hadith. Imana sin hadith, sabot na ito mga kakahinang. Amal ibadat, tuqbal taymaun, bangaon niya. Nahatin niya bang hinang ibadat hinang muwayroon niya, tarik matayma. Tama? Ama ni maksud sin hadith. Sabab kamatawran na yung kato magsabot sin hadith, hindi niya kahato na ba? Inhinang siya sartaan sin niya. Amo yun yung maksud. Innamal a'mal tuqbal. Sabon na ito din amal, taymaon binniyat ng kaun niya. Na, ang kandaki mo in qa'ida fiqhiyya. Biyutang si mga ulama, lawn niya, al-umuru bimaqasidiha. Na, al-umur bimaqasid. Tayyib. Niyat. Na. Hawnuin tampat sinya. Una-munahan niyat, aun pito mas'ala pangadjiun mo rin. Adi tanatubuson ka unin pito. Mas'ala hatungod sin niyat, amu intipon sin mga ulama hinang nila daman-daman, law nila haqiqatun, hukmun mahallun wa zaman, kayfiyatun, syartun wa maqsudun hasan. Naam. Masailun kata. Bakit malam? In tampat sinyat tau. Nah. In tampat sinyat mahallun niyah al-qalb. In kari asali tampat sinyat kapangatayan. Hindi. Kabang ko mag-ayin, hindi kita makaus-us kumukum. Karena in madhab. Tamam?
hamu'tamad madhab sin imam sin Hanabilah damikyan in paglapal hakabtangan makusog sin madhab sin Hanabilah sunnah. Tamam? Damikyan hakaul makusog sin madhab sin Ahnaf sunnah. Aw kaybanan tiyo imyan bid'ah. Sumaka abu kunin maksud sawla na iyang bid'ah bat haram. Aun waktu magma'na yung bid'ah makruh. Kanay kawa na magyan hadhihi bid'atun makruha. Tamam? Tayyib. May tad. Imyan kaw sunnah. Sin wala nasabot na hadith. Tamam? Wala nasabot na hadith. Unin jawab had. Muna-muna, bukun sawla na imyan sunnah, suway sadya nasabot na hadith. Inyaw. In mga fuqaha, aun waktu imyan sila hinang yan sunnah, bang nasabot. Ito, ang kanda magyan sila sunnah. May taon, dalil. Allah naghaj. Waktu yung Rasul naghaj, hajjatul wada, unim piyamong sin Rasul, liyapal niya matarang imniyat, imiyan siya labbayka hajjan. Labbayka hajjan. Ati sin labbayka hajjan, o Tuhan ko, yari na ako himinang sin hajj, sumambag sin panawag-tawag mo niyat. Liyapal sin Rasul? Naam. Ang kanda yukum sin kaywanan mga ulama, sunnah, sawab sin nasabot, hakaywanan dalil, manunjuki sin, impaglapal, naam, bakas nasabot na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay. Narakalaon ni miyan, laong niya, pagkaili ni sabuton ta, sawab sin ma, biya nag-circulate na ba? Alom sin kwan. Sabiling kayo na nagduarwa na. Ako baran, kung nakanungog na ako, nakamasya. Yung paglapal bida, nang pabang kita mamasya sin kitab sin Shafi'iyya, mustahab. Sun. May tato. Muna-muna, in sabab, lianna al-talaffudha muakkidun linniya. Sababing paglapal, hikakusog, sinhalom pangatay. Hikakauhot, sinhalom sin pangatay. Na. Ikaro. Imano siya, nang siya himinang ibadat, duwang kahinis. Aon waktu in ibadat hinangon niya yaon. Amutod in hinang yaon in miyaksod sin syara. Maksud asalatan lang sinaw. Siya tod, amutod din yun. Kaya si magsambahayang kita. Impagsambahayang amutod yun ni maksud. Aon niya ni sabhinang, bukon siya in miyaksod tod sin syara, sa in siya tiranan. In siya wasila, taytayan, pamaksud. Tamam? Balikan. Pahaman yung sadyang kamtangan karna, asupaya kamuri mahilo. Aon yan hinang, ibadat, amuto din hinang yaon yung miyaksod sin syara. Kasi magsambayang magpuasa magkata. Aon yan hinang, bukon siya miyaksod, sa hinang sadya siya, way, taytayan, daan, pamaksud. Nilanta ka mo pama na supaya sumawa. Na. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, nang siya magsambahayang, pagdaakon ni mga sahaba, paparuntulonin sapan. Pagyanon sila sin Rasul, sawu sufufakum. Paruntulan yung sapan. Imaudmanin manusya, di na kajagahanin tao magsasambahayang sintaod. Labiluwa na bang mga jumaat mag-crowded da kuma. Napikil sin kaybanan, hasupaya long nari magtunggak kali. Insapan. Butangan talong niya lain.
butangan ta, lain, misan kay wanan masjid, misan na haram, ha? Misan ni na haram, aun lain di utang. Misan ni masjid tayo niya, mga kadung-kadung diyan, tangan lain-lain. Okay. Impang nasumurain doon. In pagbutang lain ha masjid, aun dalil kabakan mo rin nga sunnah. Jawabin nyo. Aun kabakan ta dalil. Daing ha Quran, was sunnah. Bang kita magpabuntol sinsapan, suway ko magbutang lain? Aun. In jawab way. Nabang bihad, yung pagbutang sin lain, bang akaroon yung pamaham sin kaywanan, beda amag to. Sa wayro umbar akkal, sa rin way akkal, wayro umbar akkal imenhan. Sa mayta, ikarayaw. Nabiha, in pagbutang sin lain, in pagpabuntol sin sapan, bukon siya maksud siya tuod, pagbutang lain. Sa impagbutang lain, in siya taytayan taba, taytayan hasupaya mapaunin, pagbuntol sa. Bihad turay sab in paglapal sinniyat, bukon siya maksud, sumakawain siya dan hasupaya muntol, inhalom si pangatay. Tamam? Ilan ta kamo pa mahan hikaron, supaya sumaw. Diaak kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam magtasbih. Tasbih. Was magsambayang katluan tagto. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Aung kay wanan mamakahang gatos patasbihan kato. La ilaha illallah makahang ko. Koy. Ya. Biad diin matartanto mo di kau masya sin itong. Hasupaya mo matartanto. Matanto. Hindi ka umasyaha itungan, ba't miyaksod to, katluan tagto. Suwayaon, padduman. Doon na kalima. Subhanallah. At awa na padduman. Naimbiha, una-un na napaon, sintawa mo yung pagpundot-pundotunan. Pagpindotunan. Subhanallah, 1, gumawa, 2, 3, 4. Di ka umasya. Impangasyo. Impiaaw na mo in pagpindot-pindoton yun. Maksud siya tod. Amo to dyan yung kabayan sinsara. Ataway niya yung taytayan hasupaya, mapabuntol mo yung katluan tag. Hasupaya, majukop mo tuod, korekto din pakitong. In jawab, inya un taytayan, pamaksud sa lagulang. Nahangkanday niya un taytayan, bukun siya maksud. Asababyad to. Hukum sim mga ulama, labay ha pamaham marayaw, in paglapal sinniyat yang hindayaw sinsara. May ta hasupaya makatudyo, hasupaya makaamuin makaabot kaw pakasampurnaan simpagniya. Labi luba na to hajaman bihaon na mataw ning kasasawanta. Ha? Ang kay manantaw magbi Allahu akbar halaw misin mga pandisal at awakan mga bauluha ko ayaw. Namin din. Handa to tabangan sindila hasupaya kumusog. In halaw misin pang. Nahangkanda, hiukum sin mga ulama, impaglapal sinniyat, in siya mustahab, wa mandub yang indayaw, bukun siya bidaabe sin kabtangan siya. Na, murah-murahan si mawana parakal. Tayo. In tampat simpagniat, hapangatay. Toy. Unin waktu simpagniat. Uno in waktu simpagniat. Nah, in zaman simpagniat, zaman in waktu simpagniat, hapanagnaan sin ibadat. Hapanagnaan sin ibadat. Bang hapag-ail in waktu sin niyat subay tuod siya before sin paghukas mo sin bayho. Amo natin last deadline.
In labi marayaw, magniyat ko before sinyad. Ang mga 5, asal mo na niniyat. Sa suway, di malawa inniyat mo, sambil ka rumagpak, paamo ang paghukas yung bayo. Bangsaw pa maon mano siya nagniyat, nakatumto. Simpag ayin, miyabot na yung hukasan niya, pamanakir min kharnya, min dina. Yung tanaghukas na siya, bayho. Pag-abot niya, mari, katumtuman niya lang, wala ko nakapagniyat. Di na yung kahukasan niya. Unin hukuman sin kahukasan niya. In hukuman sin kahukasan niya. Wala, wayroon kasabtanan niya invalid. Dito may ito. Hindi harap Maria mo inkyudan na sin niya okay na. Sa subay niya hibalik maripataas hukasan niya. Tama? Matarang na ito. Na, ang kanda subay tuod, before pa ko magkuhan, ang pa ko magniyat na kawasan. Na, magniyat na kawasan. Oy, sa mo yato yung panagnaan, urukon, long tabihan, sin, pag-ail, suway-aon, niyat. Nabang sa upa, maaon nag-ail, naubos na siya naghukas yung bayho niya. Doon na siya halima. Ang pa siya nakatumtum nakasayo magsambahayang tuwi ni mag-ail, batal, nail, inbalik. Sabab limiw siya rin ha, had, nakaliw na siya. Subay ito rin pag-ail, na hapanagnaan amon paghukas yung bayho. Kabalikan ko bang hindi na yung kihukasan, na hindi harap mari. Wayron niya, pag-abot di harap mari, kaya niyatan na, in tampal pataas sa amin, wala kaya niyatan, suway niya hukasan magbalik, sabab wala siya nasakop sindiya. Ini karwa. Rokon sim pag-ail. Ghaslul wajh. Ghaslu al-wajh. Ghaslul wajhi, paghugas, ghasl, kung sa puhuna, hugas. Ang piyagbiddaan sin masah, iban sin ghasl. In ghasl, suway tumu, in tubig. In masah, mamarahin na inamoy mabasa sa Diyos. Masah. Hugasan, in bayho. In paghugas sin bayho, urukun, sin pag-ay. Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, faghsilu wujuhakum. Hugasin niyo in bayho, wag kang mag-ay. Faghsilu wujuhakum. Na in bayho, subay siya masakop, kaailan kataan, masakop sin tubig, in katibuusan sin bayho. Agad in mga buhok, halawm niya. Aunin boundary sin, daplinan sin bayho. Muna-muna hangkan tiyawag bayho, wajah, liannaka tuwajih bihi. Sabab amo yun, usalon mo hipag-alok patao. Wajah, wajah, tinay pag-alok. Nawayron siya tayo mag-alok patao mga bulik po kayo, mihanin pag-alok. Nung daw magbisaraway, amo yun ini pag-alok. Naon yung boundary niya? Okay. In boundary sin bayho, mimmambat is-sha'r, dahing hatyubuan sin buhok, dahing hataas, dahing north, pasaw, kaon. Dahing hamanbat sin sha'r, amo hindi, tiyubuan sin buhok. Normal tao ha? Di. Ila asfali dhaqan, maripababa sin takutay na. Ini. At inyari, rap mari. Na, bangisab, amuin, south pa west, ini, it mari. In, daplinan niya,
Minal udhun ilal udhun. Dahing haruhulan sintay nga ini. Amin ini ha. Syahmatul udhun, harap mari. Dain mga ini. Da. Dahin di, iubuan ini. Dahin di, harap mari, pababa. Diya kita nin tako. Pababa sin tako ini ha. Malamon. Ini rin di. Akadin ini, minta ping tayo ni kata. Na. Na ini ito bang normal tao. In normal tao rin hindi magkuha yung buhok. Aw yan abnormal. Timag na rin hindi. Hindi, laplas na. Laplas. Naunuhain un, imbayho na rin hindi tumagna bukon. Hindi na. Yung mabay na ito na akuan na. Ha? Amoy nungas. Aw na yung kayawanan tunga-tunga yung pagkaungas. Di mabulan. Na rin hindi. Aw niya ni sab kayawanan nakalando yung buhok. Sambila mo hindi makuan, maunubay ni. Di mabahibo. Ingan sin bahibo humwa. Da hindi hatuktok pagtahon siya gamam. Panghabasa ako. Gamam. Bang siya tiubuan buhok amoin bulbul da hindi suway niya rat hukasan. Sa suway rasampayan sin tubigin impais sin da hindi. Ingkatan sin bulbul timubo. Halaw mo sin bayho niya. Suway niya rad tukatan kahukasan sumampain tubig palawom. Malain kan bang pungot amoin pungot kud marakmul. Ihati sin pungot marakmul amuin. Di kakitaan ng ginpaisan halaw. Nabang bihato na yung dakmul, yung mga pungot sin mga Arab, na misan seri na sumampay palaw, mamarahin na mo yung pungot na sadyabihan. Makatan nyo rin siya Allah ta'ala. Sabang biya na sin pungot sin na hindi ka to. 7 taon. Inhambuk na sakit pa isab, nawayro. Suway sumang. Nauno naman in buhok, bulbulong tabihan. Muna kilay, in kilay ha Arab, hajiban. Emang kawasan. Ahdab, pilok mata. Kaya mabasa. Shawarib, ingan sinini ha Arab, shawarib, mustats bang hanggalis. Shawarib. Ingan sinini, lihya bang ha Arab. Ingan, lihya, nyangan-nganan ng kata. Ingan sin pungot amuin dua ni maog. Kasi hindi di ka po ini. Aun saan no maog di. Aun kayo mo ni maog. Kasi makatpatasin din. Na. Amuin da hindi dua ni maog. Pagtakon sin Arab, sibalan. Sibal, wasibal, sibalan. Tamam? Naam. Impungot mo hindi. Pagtakon sin Arab, anfaqa. Unin pagtag? Anfaq. Impagtag simpungot na hindi, aarid, naruwa, aaridan. Tama? Impagtag sinamoy hindi, amoy pagkuanon, pag-igan sinamoy magbabarbiro yan, mawdi'ul hadh, min ini. Na ingkatan sin nakasud, maun, dahil hajiban kilay, paahdab, pasyawarib, pasibalan, paanfaq, palihya, paaridan, suwayra siya katan kahukas. Tama? Bulbulilong, nawayro, neto na halaw. Di na siyang kakita man kung mag-alop, kaluha amang mga inbulbul si ilong niya, mga hangkamit yun haba, kakitaan. Sabang amoy normal na po mo di siya. Amoy sa suko siya namoy nakatampa. O maghukas biha. Imata, amay, buko ni sabi ko anong isom, makamudarat. Huwasam mo ito kata. Pungot mo kataan, suway sumampay kataan ng tubig, pangin pa isa. Andaong kayo na mag-ailis sa mulak sa diba. Di masah ang pag-ailis. Di masah ang pag-ailis. Na imbayho, suway siya, amuin long tabihan, mabasa, katan, sa suko sin halawman, sin pagtagon, amuin bayho. Na,
Sambilan na mo yung biabulbulay niya, min mawdi'ul ghamam, pagtahon, suway na siya to kahukasan. Okay na ito. Masawa na kaslu liyaday, kaslu alwaj, dahil hatyubuan simbuhok mambatu syar, harap pa asfalid dhakan, dahil haruhul, syahmatil udhunain, pa syahmatil udhunain, ingkatan sinhalaw man niya yaon, suway mabasa. Suway mabasa. Na, naina mo in hingad simod, amoy normal bang kumihan, normal, mang kaumalup pa tao, ingkatan sin kikita, suway basa. Yan, mabasa. Mayroon siya sa tao magbibihan. Way, namin ini kataan. Kataan siya namin normal ito, so siya mabasa. Na, hikatuni, rukun, simpag-ay, ghaslu al-yadayn ila al-mirfaqayn. Ghaslu al-yadayn ila al-mirfaqayn. In mirfaq, hugasan in yadain, 25. Ila, in makna sin ila rin ma'a, sambil, mirfaqain, 2 mirfaq. In mirfaq amin ini. Amin ini ha. Bukog, siko. Ini. Pila yung siko, 2. Amuin al-azmun nati amin biya limuluputin amin mirfa ingan sinini sa'id ini abud bangkaw maghugas sin lima mo paghugas mo sin lima mo harap mari subay limiyo daing ha siku bukon mo tod patubtuban mo tod doon butangan mo lang mo mga lain lang mo rito da. Kaya mo ito nabihanon mo ito ayaw. Paliwha. Sababin iyan, magsahaya adlaw kiyamat. In iyan, adlaw kiyamat sumaksi. Tablukul hilyatu minal mu'min, ma balagal wudu. Mauno yung pangari-ngari mo, abutan sin pangari-ngari mo, sahaya mo adlaw kiyamat, bangunin iabutan sin ayil, pag-ayil. Ayaw siya makalando. Ang kaya ba na niya, sambil mailok bihan. Nayaw, wayro ninyo. Makalando ko isa. Na, aliyo. Sababin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, awak to siya nag-ahil. Sabot siyang mga sahaba. In Abu Hurairah radhiyallahu an, in bayta niya, law niya tawadda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, faghasala wajhah, faasbaq al-wudu. Waktu siya nag-ahil, yuwasan niya yung bayho niya, piyatimod niya rakumat. Thumma, غسل يده اليمنى panyahyuga sa niliman niya tuok hatta ashra'a fil adud lang sinabu Hurairah yugasan niya na mo in bukton niya tampal patuok sambil siya simud na pakain paadud daminin adud sa'id adud simud na ashra'a fil adud nang kanda bukon mo patugtumon paliyulyuhan na mo asupaya amuin matanto mo ingkatan sin sa'id limabay kahukasan mo katan. Na ini yan sunnah, afwan in yan farman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa aydiyakum ila al-marafiq hukasin yung liman yung sambil agad sambilin marafiq mo yung sikuin harap maripas. Na yung paghukas sin sa'id mo yung bukto nini. Damit yan mukun suway hikad-tukad sad. Suway kahukasan mabutin tubig amoy yung ginpaisa. Aon yan tao mabulbul. Mabahibo. Naam. Mabahibo. Bang di niya mo di manghilog, di sumampay tubig. Sabab sindak mul sinamuin, bulbul. Si mga bulbul sa mga Arab. Na, atawain kayo manan, long tabihan, aun lummi simbukton. Ha? Aun lummi simbukton. Long ta mga maghihinang magpipinta. Kadto ta magpipinta. Na impinta, bang mikit da hindi,
Mahinang siya sabab, kapaagangan niya yung tubig, di sumampay pa, yun pa isa. Pasal sin dakmul niya. Sabsin, dakmul niya. Mga umpintarin doon, ang pamuhukasan sin tubig, nari isa to si mampay. Sabab sin marakmul, paagangan niya na mo yung pagsampay sin tubig, pakin pa isa. Nasabab yan. Bang siya nag-ail, wala niya na iniging pinta. Naghukas na sadya siya bihan, in-ail niya, wala na sah. Nabang wala na sah, insang bahayang niya, wala tiba. Ang kanda suway kita. Majak. Suway, majak. Now, naon niya ni sab kaibanan, nga bang sa babae. Masub unuban, cutex. Cutex. Ang kaibanan pagkakitaan ko ang mga liman. Kaya mga unubaw, hinna, pagpasal. In pagpasal, wallahu ta'ala alam, bukod na siya marakmultun, sumampay rin tubig. Saon niya na mo yung cutex yung mga babae, ang mga kuko. Na yung cutex yaon, kaya daong pinta. Nasumay ta patumtumanin ang muin. Kataw tay manghuran, kamanghuran, kaanakat. Amoy nag-cutex. Nabang mag-ail, di sumampay yung tubig, palawom. Di, pasal mamaagang siya yan to. Babaw rasin cutex ito yung nabasa, in pais di, way. Asarab yan to. Bang wala si mampay yung tubig. Maun pa mo in, giin paisan. Maun pa mo yung kuko niya, di masah, yung pag-ail. Bang wala na sah yung pag-ail niya, di siya mabista, si mampay. Ang kanda, suwayta, bayta ng mga tautay mo ba? Aw niya ni sab kaibanan. En kuko, makuan, mahaba. Jajanggay ning kuko. Mahaba, mataw. Nabang mahaba lando. Intindi niya siya bang kung mag-ay likod na ninyaon, nababa. Samsin mahaba, likod danan. Nabang yaon wala kiuddan, sabab sin kuko mo mahaba, in-ail mo, wala na sah. Wabittali, insang bahayang mo, wala na. Sabab wala na angkatin hadath dari hindi, amin wala kiuddan. Kung asya mo na hindi, okay na, naig din hadath sin hindi, in hadath di pagkakita na, naig din hadath sin hindi, in hadath sin yaon wala naig. Nabangkaw si mambahayang, aun pa hadath, misan tiyo-tiyo, di masampurna sa bayan. Tama? Ang kanda, suway kita, madya ka sin kahalan. Suway madya ka, sin kahalan. Damikyan hasiki bihad turay, sabi na mo yung kahalan. Suway tatse, kunin halong simbay ta, asupaya masampurna in pag-ibad. In hikaupat, rukun, sin pag-ail, mashu ba'd ar-ra's. Mashu ba'd ar-ra's. Naam, masah. Atisin masah sa puhon. Mashu ba'd ar-ra's sa puhon in kaibanan dahin habuhok. Ini maghajat lilayan. Mansing kaibanan. Alalong taniw na pabalik lecture sa babsin. So ay siya ni Manilay Marayaw. Insyaallah ta'ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kalaong pangasumusin kang pangasum. Wasim pagbang.